Sakom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Archdiocese of Cáceres Commission on Communication padagos ang pagpreparar sa mga aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. Aramutang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Tuwang bulan bago ang pagselebrar kan kafiestahan ni Inang Peña Francia sa syudad ni Naga. Dagos-dagos na ang mga ginigibong preparasyon kan Archdiocese kan Cáceres. Sigun iyan kay Archdiocese of Cáceres Commission on Communications Director Father Louis Ocsiano na naiheras niya kasubagong aga sa ginibong meeting kaibaan miyembros kan media. Most of the persons involved na ano naman kita na informed na si mga sa international organizations na padarahan na nin mga theme. Siyempre si detalye na lang kang ano. Sa ngunyan subuot, nasa 60% na ang sa indang pag-aandam. Dahil ko pa maano, siguro mga nasa 60%. So we still have 40% more. Anyway, we still have enough time to talk it over, to prepare. Kaya, yan po. An pinaapod na meeting kasubago kan CCCOM sa miyembros kan media, kaibaman ang representante kan Naga City Events Protocol and Public Information Office. Sarong lakdang subuot para mas mapamaray, asin mas mapakusog ang pagpaabot nin update sa publiko, katakod kan papaabuto na fiesta ni Ina, partikularmente kan traslasyon sa Setyembre 8 asin fluvial sa Setyembre 16. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, dakol na dibotos ang pinaglalaoma na maabot sa syudad ng Naga ngunya na Peña Francia Fiesta. Huli kan mas maluwag na pagpapasunod kan mga health protocols. Nagbubuelta si Antoinette Eduardo. Labi-labing kapungawan ang namatean kan mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia kan 2 taon na ipinagbawal ang nakagawian na pagsagibo kan traslasyon asin fluvial procession ninhuli sa pandemya. Kaya kan liwat ining ibinalik ka na kaaging taon 2022. Dawa na nga ni igwapaman giraray magkapirang restrictions, biyong namatean ang kaugmahan kan mga deboto. Pero ngunya na taon, sigun kay Father Louis Ocsiano, ang Director kan Archdiocese of Cáceres Commission on Communications, mas paining papaluwagon, kasabay naman kan pagluwag kan COVID-19 restrictions. Ang last year, nagbalik na kita sa normal celebration, nakita ang mga quarantine, mga protocol. So hopefully siring sa dating kinagaugalian, papakarahayon na, and with the leadership of the new rector kang Basilica and the cathedral, siguro igwan mga minor changes na ipapaabot na lang. Mas maluwag na. So sana ipangajita na maging successful kita this time. Naiheras man ni Father Ocsiano ang tema kan selebrasyon ngunya na taon kan kafiestahan ni Inang Peña Francia. Ang theme na pinaluwas palan kan sa tuyang Basilica, it's more on the Mary journeying with us to Jesus in this broken world. So igwa kita nin mga pinaghahandaan na mga we are confronted with a lot of problems, with a lot of difficulties. So sa nga tabang ni Ina, sa tabang kan sa tuyang mahal na Ina, Our Lady of Peña Francia, asin kaiba ni niyaan sa tuyang akin niya na si Jesus. So sana malampasan ta ining brokenness kan kinakatubang ta. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, pamayo kan PNP Explosive and Ordnance Division K9 Unit, bisita kan syudad ni Naga ngunya na aldaw. Pagkondusir nin bomb awareness seminar pinag-atenderan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Nag-courtesy call kay Acting City Mayor, Vice Mayor Nani de Asis ang grupo ni Police Brigadier General Albert Magno, ang hepe kang PNP EOD K9 Group sa nasyon bago magpasiring sa mga aatindiran na aktibidad sa syudad. Kabali digdi ang pagkondusirin lecture sa Naga College Foundation mapadapit sa Abacada Program o Awareness of Bomb That Kills Lives and Destroy Properties na saro sa mga best practices subot kang sa edang unit. Hali naman subot sinda sa probinsya kang Sorsogon, asin nakapagkondusirin kaparehong lecture. Dumating kami sa Bicol nung nakaraang araw at nag-conduct kami ng Project Abacada sa Sorsogon City, na kung saan ang mga participants doon ay yung mga membro ng Liga ng mga Kapitan, 64 sila. At tinuruan namin sila paano maging aware sa mga bomba. Yung Project Abacada, Awareness of Bombs That Kill Lives and Destroy Properties. Sa ngunyan, hababa pasubot ang level of awareness kang publiko kay kaipuhan ang siring ng mga programa. Medyo mababa pa. Mababa pa. Pero sa mga nakaraang panahon, medyo bumaba naman yung mga accidental explosion. Kasi nga, yung mga tropa natin, pinapasyalan nila yung mga junk shops natin, tinuturuan sila kung anong dapat gawin, kung sakaling merong pumunta doon sa junk shop area na nagbebenta ng tsaka pag naginala sila, report na nila kagad. Maaring vintage yun, yung tinatawag na remnants of war. Mientras tanto, nagpasalamat man ang general sa mainit na pagsabat sa SAIA kan lokal na gobyerno kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dagdag na mga kagamitan para sa PNP EOD and K9 Group pinaglalaoman na mababakal ngunya na taon 2024. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Bako gabos na hipatura kan pulisya sa Pilipinas igwang field unit ang EOD K9 Group. Madepende ini kung mahiwas ang nasasakupan na lugar kang sarong municipal o city police station. Arog subot ka ini ang pagbabaranga kan sobra sa 2,000 na personay kang EOD K9 Group na may 157 field units sa nasyon. Yes, kagaya ng ng mga police stations natin. Pero siyempre kulang pa kami sa tao. So nilalagyan lang namin o dinideployan namin ng personnel yung mga province, region, saka malalaking syudad. Sa presente yaon subot sinda sa pagpakusog kang sa edang unit sa paagi kan pagbakal ning kadagdagan na kagamitan. Naglalaom sinda sa tabang na itatao kan Palasyo Malacañang sa paagi ni Presidente Marcos. Equipment and tools para sa amin. Hopefully ito ay ma-aprobahan ng Kongreso at ng Senate. Alagad kung kakayahan asin talento kan mga personahe kan EOD and K9 Group ang pag-uurlayan. Pagdating po sa talent, saka sa skills, wala po tayo masasabi sa mga personnel natin. Isa po sa National Support Units o National Operational Support Units ng PNP, pagdating sa disiplina, wala po tayo masasabi sa mga tropa natin. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta, Solidarity Meeting ginibo sa enot na aldaw kang National PRISAA 2023 duman sa Zamboanga. Ang kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. Sa enot na aldaw kang National PRISAA 2023 na may temang Enhancing Sports Excellence among Filipino Youth, ginanap naman ang Solidarity Meeting igdi sa Zamboanga Peninsula Polytechnic State University, kaiba ang mga coaches kang mga sports event halis sa mga lain-lain na rehiyon sa Pilipinas. Sa pagpuon sa aga kang mga kawat, nakaschedule na ang football, volleyball, tennis, swimming asit ibang sports team kang Bicol na makihampangan sa iba pang atleta hali sa ibang rehiyon. Hali igdi sa Zamboanga para sa National PRISAA 2023, Christine Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, PNP Bicol nagkondusir nin bloodletting activity kasabay kan PCR Month celebration. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office.
Newsbreak! Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak! Sa pagpapadagos kan mga bareta, daipa nare-resibi kan mga health workers as in iba pang organisasyon na kabale sa COVID-19 response ang sa indang health emergency allowance hali sa Department of Health. Susug City Administrator Elmer Baldemoro, padagos sa pag-comply kan mga hinahagad na papeles ang City Health Office para makumpleto na ang gabos na rekisitos na hinahagad antes na ma-download ang kantidad na dapat maresibi kan mga nagpagal durante kan pandemya. Itong sa health emergency allowance, until now po kaya may mga hinahagad pa ang DOH na additional requirement or certain clarification duman sa mga pig-submit. Kaya padagos pa po itong pag-comply kang sa tuyang City Health Office. So hopefully po every month lang kaya si submission kaiyan. The latest is may tinaon naman na reseta sa satuya to comply and pigibo naman po kang sa tuyang City Health Office. So
sana po next month pagluwas kadtong result okay na para man ma-download na sa digdi sa Naga itong budget para diyan para ma-process naman po si inaasahan na mga health emergency allowance kang sa tuyang mga health worker including po itong mga sa barangay. Mientras tanto, nilinaw ni City Administrator Elmer Baldimoro na mayong gastos ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga sa pagbiyahe ni Naga City Mayor Nelson Ligacion sa Amerika para magtaram sa United Nations. Kabali man sa temang tutukaron ni Mayor Ligacion sa nasabing forum, iyo ang growth and development kang sarong siyudad. Sa iba pang bareta, abot pa sa agang Biyernes ang gigibuhon na pre-screening para sa mga aplikante na maging local community tour guide digdi sa syudad ni Naga. Susog kay Ms. Jill Marion Tapia, Arche Information and Education Training Officer kan Arts, Culture and Tourism Office. Kadaklan sa mga nag-apply mga estudyante na kung makakapasar, sinda ma-attender man nin sarong siman ang training. Nung isang araw po, ng July 11, ang nagpa-pre-screen po sa amin is, I think, around 28 persons. But we have 30 slots for the training. So actually, in-extend namin yung pre-screening until Friday. And kahapon, may isa pang humabol. And then today, we are also expecting a few more pre-screening applicants. Sa satuyang police report, kasabay kan pagselebrar kan 28th Police Community Relation Month, nagkondusir ang PNP Bicol ning bloodletting activity katuwang ang mga miyembros kan Police Community Relation Month Technical Working Group sa pakikipagkoordinar sa Department of Health Bicol. Obheto kaini na makatiponin bastanteng dugo na magagamit sa pagsalbar nin buhay kan mga pasyenteng nangangaeponin dugo. Padagos sa mga bareta, mga huring preparasyon sa National PRISAA 2023 padagos na pinagigibo. Aramon tang ibang detalyes kaini sa report ni Maika Angeles. Presenteng yaon kita digdi sa Joaquin F. Enriquez Memorial Sports Complex, venue ka nagkapirang sports events para sa National PRISAA 2023. Kung saan ginigibo ang mga last-minute preparations para sa formal na pagpuan kaini. Mahiling taman ang presensya kan mga PNP personnel para sa seguridad kan mga atleta. Hale sa Zamboanga City para sa National PRISAA 2023, Maika Angeles, Newsbreak. Mark, nakaabot na sa Zamboanga ang mga pambato kan Bicol para sa PRISAA 2023 kaibahan man ang GNN team. Kaya mga tugang, antabayanan ang samayang mga updates hali dyan sa Zamboanga. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.